Hoi ba, nangli. Hoi nangli. Puang chitevar he. Nangliphan eson sonni alam nangkarjuji do. Adi rat tangno nangli than-ik tha. Pi, pi. Jem Hanse APHLC atum non 27 arni along Diphu along Autonomous State rally kebiji tangho. Tangte labangso a-rally kebi Karbi Anglong tong binai ma, ha Delhi state kehang nam alongsi binai ma, ha Delhi si labangso a-rally bidam nai ma, labangso aputhak nangli pilo puji. Dak Karbi Anglong tong Autonomous State kehang ade ma, mate ha Delhi lo. Labangso aputhak nangli putha to. Karbi Anglong arat aphan than tha. Jem Hanse kejapo APHLC. Sai katiki ke an an tun adim hi barai kali. Hai. Hidi asok le tikiji ta ha hidi ajo. Lang kedo ajo. Hidi ajo si sai tiki damji, sai katiki ke palong athak kali lapen hem thekup along kali. Ha. Inglong arit le sok nongji ta ha inglong angnam keme ajo si no, nongdam, pidam, pandam pulo tangte hadak si sok kelongji. Pulo tangte. Ai, kalang tema. Ta rong aso, Karbi arat atum aphan ke bang ta palun chit si kam keklemlo apot kroi ke kroidundetpo. Jem Hanse APHLC. Pulo tangte Diphu si rally kebipo Hemprek apharman. Diphu ke malonglo kehangji ke ante. Tuliram Ronghang along aphan ma, ma J.I. Kathar along tong Hemprek kehang are putang. Neli kachini ateng abang ke. Rally pulote monit ta chepado-oji saning kehanglo bon. Seta rong aso atum ke, ili Karbi atum ke kalang tema hidun toi, hidun toi aron bang langle aniyom bang chinine apot cheplang tahailo. Seta neli ahok alam si kethanlo he, neli ke matha ateng abang ke chebang atum muthik than ta. Hemprek apharman rally si kebiji pu tangte ha Delhi Parliament hem arai an bak bidam tano hadak ba hare mai the pu bino. Dak ak bang akhai la kadokave arecho kethe Assam India asor dak theklong pule. Karbi Anglong kachebikok pulo tangte kopulo lake neli pen pudamlo bo. Dak ke kenong karhi nangji adim kali, ke kesom nangji adim kali ke. Rally kebi pu ke kopi aphan si rally kebi ma chini tha. Lasi neli pudam ateng abang ke alanglitum non Hemprek apharman pusi alangtum kachisong pulo tangte neli kachini ateng abang ke non alanglitum vote kachohangji si kethailo. Ha. To, mo lang-ik nang. Mo apor ahut arni si klangpo lahai. Alanglitum Hemprek kehang kali, vote kachohangji si aning kehanglo lapen vote chohangvekpo latum. Latum vote kachohangji akhela nangnaklo, non ke atum ta kechengdunlo. Aphrang nangchongthui ta dorde lang, nangchongthui thu alang, aphrang lutdun-etlo rat atum ako lutdun thu alang. Kachepalut ta rong asor. Kacheparidunji ta rong asor. Mo kepahaidetji ta rong asor, keparemdetji ta rong asor. Abala, pahai seroi, parem seroi, amat Karbi Anglong abang ke baroi oi. Are pi buichomlo Karbi Anglong kajat pule pusita. Athu avak an ke bang si nangcherai alo bo tangte. Kali putha. Po, la non Karbi Anglong, bang ahoi dui nangkekap, bang aning bang mai meeting nangkebi tangho, Jirikindeng anatthu, lapuson, lapuson tangho, pu alam le latum kachethanji kalidetlo ke jo, non ke ante. Border alam puke pubom, border alam le latum kenangsot kalidetlo ke ante la jo. Lahelo, Karbi Anglong ke ihi nangkonchot, ihi nangpetchot, ihi nangvungchot, ihi nangsorchot. Cheplanglo ke ante komatlo dai. Te la non Hemprek kehang pu along ako J I Kathar aphan sorsar ma sorsarse latum. Compulsory lake, latum ke sorsar vek pu. J I Kathar aphan sorsarse te APHLC amonit atum ke dundedet pole. Ko-an ma la J I Kathar aphan kasorsar, kasorsar kepakeng thek. La-anlo pote APHLC atum la penan atum ke aning haiduk pamati. La aning kepahaidukji aphan ke sorsar nangkokpo pote party avedet pule le sorsar nangpo. Ante pi apotsi CM Tuliram Ronghang aphan sorsar ahedetlo latum. Laphan ke sorsar dolo tiko, hala ke bang ke, hala aphan ke phereduk le. Bang power do, arideng police army do, tangka poisa do, hala aphan ke sorsar ahilo, hala aphan ke sorsarselo. Sorsarselo ke chata lake sorsarselo aphan ke. Kasorsar ver ke la APHLC aparty atumsi la CM sir aphan ta archutlo tiktik ke lasi hala ta chechak seletpo, ne aphan chek thopthop, ne aphan chek thopthoplo he. Me ta pu ahelo he, do ta pu ahelo latum aparty ke non ke. Chebai matha dantha sorsarselo, mo hala chebai rally meeting do te. BJP abang ke monse ta sorsar ahelo ke sorsarji kepu nangji kepakeng nangji kedo mati sorsar abang sorsar nangne te maset ba. Alangtum keklem kle kedamde angdeng do-olang. Klem klemlo, keklem kle angdeng do-olang hata jongdun ahelo. Jong ahelo. J I Kathar abang keklem mesen ta mesen pu ke pupelo. Athe J I Kathar along aparty do-o mati la party alang chevung unchi aphan ke kelong nangji aphan ke J I Kathar heno pu bor-i, bok bor-i, ete pute lake party avedet pu lake ningje nangkoklo ingsa alanglitum ta lake. Ante lahenlo ma ante Hemprek kehanglo ma ante. Ante lake rat atum chinilo ke ante sondong Hemprek kehang ne labang ke. La rat atum le chini nangpo lake, komat meme a CM EM le kachini ta kalilo, nane MP MLA le kachini nangchodeng ta kalilo. Lake rong aso, rong arat atum ton an ke chini nangpo anparta mo, so jut-et. Karbi Anglong abang nangcherai thai, dongme dongno abang nangdong thai anta chip dodun rejim aphan avelo non ale chinine le pu tangte ho. Ante la J I Kathar aphan sorsar te Hemprek longpo ma la J M Hanse aparty atum. J I Kathar aphan ke sorsar le Hemprek kelongji pute ne si kilit cho lang hene hene parem reji. Lapu-an ta long pute ne ke sa parem reji ne ke. J I Kathar aphan lapu kipu ton kipu sit le Hemprek kelonglo pute ne de thwatlo ne ke fast lo ne ke. Ya, Hemprek abang long nangji ta ne ke.